sana mulidiri wa Miru TV na ntuboita na mbere kurumira Miru TV na ngusokero ringi na kaitenekani ngwataniri tena wakili na tukwerware turiaririe mantu yakonie kuwatana Kenya kana rape and defilement nokwethirite kurina makarika ya maingi ya kuwatana Kenya mno kiriana ontobura nkona butiagirite kinyano anunu na nkawanu nyumono nto kurina antu banene antu bakinyithite miaka 18 barabomba kwaraniria nabo kawatanira nikyo nto tonete buri onto boy to mintu ko yagware tombe kwethira twiswana na wakili ukakwethira rena kiuria aranira batu kilokera na mbe ukona ndi ya kioni kyako nkomba kwethira ngikinyithe kiru kyaku kiri wakili nkoloki turi live kiri mitando yetu yo kinyaniria Facebook na YouTube ni Miru TV Kenya. Karibu sana wakili. Thank you. Kwa salama sana. Sawa. Mbuyuburu. Kede mulidiri wa Miru TV mwire marito yaku na kinyanara uritaira nkoi. Bwaga Miru TV natele nontoba kwithirwa umpostite tukuye naru. Rito yakwa mbita wakili Mukaria Muriungi. Wakili Mukaria Muriungi aitaira ngugi Kenya yonthe. Wow. Teno bichi Nairobi, teno bichi Meru, na teno bichi Nkobo. So basically tuitaira ngugi Kenya yonthe. Yes. Iwe sana wakili. Na makarika yaya ita na mbere kwithira yakiongeleka kwantuko nano tuone ta kotini wakili antoba ni antobethera bari na mitwe sasawa kabethera bari no ndo kana inchobi kana nimbi kiri manto jo tukwarire na ro jako watana Kenya as a society tubatukujategera na ndene muno nonto wana mtu kuthithia manto ja kioni mbona mtu ja atebui kana najitwe na kimoni mon turuga itugwarira manto ja mental health I think kwina onto bogo affect our community tubati ubutegera kuma in the perspective antuba tanto bakawainda nanto bajitwe kanto bena mental health issues kana antuba affected to manto jama utumba kumenya mbino tutuntu bakoinda kuthithia mantu jau kula antu bara bethara baurite tu batwika ni uri bena so now no mankotegera mantu jau na perspective nyingi antu kwe bobomba kwethura yuaje babate ko kwarirwa kana kuthithia bura kenda bachokanirwo gi community kana bara bena uri nabo sheria igajuke mukondo wakili ati mantu ya kawaida na nturibo Kenya mtu akwata mwana we Kenya maybe kana kama miaka 3 miaka 2 miaka 4 so tionto kwa kawaida nikiwa ndo kiotoma kwira ndo ba yaka ni ndo batithera baina mitwe isasawa ingwetekaniria nawe buru ntuguthithia mantu jati batukwethira yari the part of the society na kethira kajitwe na batukutreat ndomba uchoka kethiro mtu umbokaranire na community ibe sana wakili nkenda wambiri na kutwathiranira mwanya rape na defilement. Yes. Rape and defilement I think the mantu jaili charaja separata sheria rape and defilement miaka na kintu kingi tuita consent tukomenya it's a rape yapena akire mtu 18 years and above defilement na yapena akire mtu walawe below 18 years mwana so rape ke mtu munene defilement na ke mwana to sheria ne separate mantu jau kuma miaka 11 yona ndene juka very serious ewo kugera yana it's a form of aggravated defilement onto ukeja kuwata mwana ndegoro miaka 11 ugo batu sheria ugo batu da kwa maisha kwena kuma miaka 12 mwaka 15 ila sheria ugo batu kwa miaka 20 and above and then kwena iwe
16 to 18 years ila sheria yuga 15 years and above. So development mwana atiomba gwetikiria mantu neja sheria yuga mwana atiomba gwetikiria. So atena capability kinya nyoka ukalia no akakwera sheria atiomba ku recognize mantu jau nonto ataki nya ira tuganio age of consent. So hiyo ni development. Rape ni wenge ku 18 years kweta kwa hata mtu Kenya mtu 19 years and above putitikanirĩtie. Yes. Ibe sana wakili. Kaita karamu twa watu Kenya kana mwana akwira yakwira mukugwithirwa nto bona bona. Na kunto bombere obro batire kuthithia ni buriko. Bo kiwira na gitumi muno. Nonto complain ira nyinge wana nyamto akuthithira gintu chaiki. Na tiromba kwa Chief Justice kana mtoro thiete gintu kira gomba kwepuka gisheria. Nonto bombe taratara joro bati kuthingata. Kitu kia mbere kia maana muno mwana kuripotera manto jau. Tuga before 72 hours are over. Kintu kithiro giko iweta kia ripoto ko bolichi. Na ke mwana iko hospitali kenda umba ku collect evidence kana samples ira chikatumika kirigamba riu. So mtu nabati kuhakikisha gwita mbere ma kibolichi Kenya transmit ko bolichi mbere nyokomba gwita hospitali mbere kenda umba no most of the doctors hospitali nyingi they are trained urabomba kujuka these samples kenda chomba gutumika chire evidence then weta ko bolichi ba kurenga la form ya P3 form ile ko juri ro kenda nande process yengi mba kuthingata. So tubambere ma iku make sure mwana ujo tu arathithu atathambua ata change ngwero kalino ata tongo ata chanura nya mutundu ata ore akalikira na kwirere mantu ja karikire ore akalina ande no ntu no na evidence ile kimwiri jwa we no na evidence ile inayo ka make sure ago thingata process yu kenda evidence ile ineyumba kuoneka itemenya kura wakili kubu mwana omba kwithira tumikite bothuku akethira rina gukomna na ni boya kwa musense ngwira ali watu ira wetano akari wo ore akari meke kete mantu bamwe bare beibwa ndoni ande gintu kia penere mete makosa ja mwana kwithirwa ore akari yagetha no kali aroko kanambi ati makosa ja mwana kuthithirwa gintu ki so mwana ujo abati gwikua kali ore akari nyethre na ruko ke nambi nonto riro muthambirie kana umuchinje nguo kana wathithia anything no gutampa iyo nande iyo no gutampa na evidence ile umba gutumika kenda kugwata mtoro thithite mantaja. Yes. Tuene ndi uwita sibitari no tina mbesa o maybe uri na right yo tungatirwa uri na right ya gutungatirwa nonto sheria ile ikirithai mantu ja mustere jadi tu nyodari ke hospitali nonto they become very rampant na ikyo tumegona nya sheria yongo ne thithirwe egushukulikira mantu ja specifically na kuna nya policy thirikari ego ndio na these offenses so utemantu ja changes ke most of these ni cha collect evidence na thirikari na kunenkana no thiri kenda kuligeria mantu ja. Yes. Kaita karawe tara ko borisi kuriboti ni mbebi ongo batire kuthira uri na byo nikenda kona ni uma no wati Kenya no bambere mama yakwe na kizisi mwanya lakini leo itira kwa bolichi most of the police kuge thirikari or police station whether bena gintu gitawa gender desk because these are sensitive mono it's a very sensitive offense so nyote bati go treat ro mbere na ara kiumbi ara wana antu bonde beningatira bena desk yao kana antu ala mwanya whether manto ja ku report ala bati getoka reportera kenda gutithwa kwina ndoni gutithwa kwina uja ibu irantu biga bekira gwetana kenda umba gweta ku report ara kwa police so kwina that specific place irapo kinya thirikari yongo ejukitie tagari ari kuonania ugo bati kwithora wikara desk ina mwanya
na in a private place kenda omba ku report manto ja utegukira na ukieja na details chonde tuene ndiaro witara ku report na maybe askari akore kuthikira maybe nonto bwa mpukumo mtoro ithira akibwithia onto ya bwa akomba kwithira ki ukuma askari na akari akuthikira mtu au kwita atia no yuna nde askari uromba kolego kuthikira nyoy watho akuna so ugo eta police station yala kwa mtu eta OCS urorungamirite gituo kiu so askari ora kwa kuthikira bati kuria no urungamirite gituo kiu geto kwina the chain of command nene police station so kada askari wa kwa kuthikira na ugode munene wawe no uri ko urungamirite gituo munene urungamirite gituo kiu ntigwetikia ale kwa kuthikira na ale kwa kuthikira no kwina channel ngio bati gwetogita ya monka igoro no tukuna the chain of command ere bati kuthingata channel ndio ndio ko yatutaririe kenda tumenya mema ntigeia kareka wakili nuko na for example kwena ndako weta ku report yara ora for example jo tonya ke ara bandika umbi kidoro kwera askari ora imbio kiroko reportera no bati ku direct now to the gender table era specific now ke nontiba kumenya not because they are trained so weta ke ombori chora no akadra atukomba ku report kwena OCS omaki OCS kwena hospindi wena hospindi kwena nyamonga county commander kwena county going to the hierarchy na kwena manto yo jonde yakara ukara guthikiro ke manto yo jonde kwena nya outside the police rank kwena ngintu getawa ipo bala bas is nyabo lichubangwa as an independent body so kwena all those mechanisms mila check in place kona kenda mtu atimanya kura yes kiri mutaratara yo yonde kwembesa mtu aetwa utimbeta no tuene ndinguta kwandikithia statement na maybe nonto bwa trauma mkukwe mantu ya mwenda ulo iyo nonsoke ringi nkalo la statement ira ndikire kwandikithia wandikithia statement me bere collection of evidence me ojolele tukuga nyamtu no hospital mbere kenda jukia kwina statement nyoka ndika statement ira mbere otirigere tuko kuongera mantu yange statement ira lakini ande je experts ba askali baba be kimede ya kujukia mantu ja iba train kenda bona ne the chain of evidence kuma be train yora baba ti kujukia statement yako so mostly nyati yo waka ya statement nora no kedra yako ora ya biodia ko de biodia okay kenda omba kwa ya na statement yako ile usually yes nende nyuma ya mtu kwethera akithitanga muthwani ndwa kana suspect abatire kwata nyuma ya kaita kana atia within a specific time ila omba kwa mtu abatiko kwata nonto kiambere ma magamba ja very complex nonto bwa kwa analyze nya samples ira igwa chionekana ke mwana ore kada complete atikumanyikana for example na tuna challenges nyingi muno za country nonto tutena forensic labs ja kuthithia manto ja so nonto specimen ira ja jukua ke the victim or the victim nonto it is not their mistake lakini ke mtora manto ja kalikirete sample ira ja jukua kwena laboratory ira chikawa kena ithithiro analysis na laboratory itinge muno Kenya so ituko advocate manto nya laboratory ka in every county it's a very important thing nonto kisi chingete muno now kona sometimes lechi agara muno itiri solve kona nyamtu ro wathire kwito manto ra na kunoga na tukwenda kuthingatira manto jo so nonto evidence no kuomba kwogea mtu munenya kumugwata na kumwingia kotini ukethira tena evidence ira igatumirika kotini nonto kotini ari sheria thingata wana no rekari so no watange mtu na haraka etana haraka rekero so within a specific time but now because of also challenges that we have as a country want to buy those forensic labs and investigation you sometimes and take care of but tikuga mtu akaripoti manto ja tubati kwero nonto ja ete manto ja mega tubati ku nobati kuthingata na manto ja no kada wena patience enough kenda
manto jo nyaja take time sometimes keda no kudingata no kiro na ora process yete no to askaliona but kudere kwa update ba kinyana then we draw patience enough kenda manto jo atakoti na jo ja kinya koti mtora ogutweka the culprit ora the manto ja na kumba go face justice iti baswa maita ya mo suspect kana adwani ro baba ke makia kana bakidreten baba mbita kwethera baki kana the survivors otoba gomba kwethera bakidhiyo ni kenda kotira ba survivors baba te komakwa no eu ora kabris go dreten the survivor eu je makosa yange na jako hivi eu sheria ngaku no memba mwiba makaswana baka withdraw yambare nkomanya na magamba ja me mostly nya magamba ja mengi ja report which is also another problem nonto magamba ja ole ole gara ku report mtu didi tekinto ke na boka dirane na jana na to ko didi ke community nonto nande kwa kuongera thina mtu didi manto ja pambira we ida kila kaji tu kana mtu ina manto ja kwena mechanism ira but kudinga takenda kutritwa kana na nye punishment ira kudiji ndo nya tanchera na ara kwena counseling kwena mbi manzira mtu abati kudidiro kenda choka ni no community so it is not good kura ku report ka kura kudinga tena mtu nende kaita karaba kinya kotini ya yamba ya rere impipi karika wakili no this ukinya koti na ora na igambale is just like any other process ira tudingata na yo ya igambale criminal ndo mtura wakinya koti na ara kathomera mastaka jawe ambi ile tikirie kana rege process ya koti na ndeka jukirwe arega kwina process ile thingata iro kenda thikirwa kendra athikirwe koti sometimes koti no murekeria na bond kana edra kwamba ku raise bond irekiri kana akara remand kamba liendelete bado etre na ro kotini ikadingata process of like any other criminal case uraita debate ile ko ya ukaita kana te wakili no that you know challenge renge iro nonto kimagamba ja most of the time kona jaju kemya kera mingi na mostly antu baraba didere to manto ja ibedara but tigintu gikiega muno gyo karokiri kana tiambugyo so now even in our courts we tubati ku advocate magamba ja jedro jena nya timelines te nontana ndio manto ja didere to akara court miaka 5 6 bandu mea unto boy traumatizing na yugo chokara boy choka so sheria itakuwa idara magamba ya bati kuthikirwa but I think it's a good recommendation kwithira kwena timelines ya manto ja kanya kwena special courts ila chumba kuthithia manto ja kenda jethira within a very short time kenda gutukanya muntu ara na ko move away from the trauma na kwithira kwena healing process ndo wakara court mono every time lira witira court ki magamba ja yakaraje kurikana yaginto kira ya hapenera na timanto ja mega ukarokirikana yeah so timelines but there is no timeline in our courts today but I think it's a good thing that you can advocate kenda ikirwa kenda gutuka magamba ja ija ko gamba within a specific time yes iyambaria mtu mnene na ria mwana yeta umo kana kwetatia no jateta umo kwena ina jaja mwana sometimes court in designer ura yambalire kagamba mostly jagamba in what you call in camera what you call the public na mbite kwa around kotonya ke magamba yale ya kuthitha kenda mwana ore kethai mwana omba kueja na evidence yewe boyeka na mbi atena intimidation kana ate utena nyaiboire nyingi ya kwithira na kwa ni kwa rimwe nya mwana ore nya ki magamba jale ja kuthithwa atira wenya rito ryawe kumu protect the identity so jatita umwe kwena court ni mandate yewe ku protect the victims kana the baraba by the affected mantaja yes wakili tuenende anabaili botuma sore na ba kona mwana yamberere tatia
no bauna na waire ba ku commit mantu jati jau sheria kwintu to child sex even them they are offenders but now previously kwa karaya mtu murume no ina kana kaka yiko kala umawao no agora umamo no but antu wao waire they are both bonde neana so now it is treated different when it comes kireana and then kuna system ready itingatare juvenile nto bana nto batakinye bo baire mbere mbatumba gwitikaniri ya sheria so there is a process everything gatawa na ndiki nto bonde neana mostly for them to be kugata rehabilitated ningembi bana kenda bomba uchoka to the community. Yes. Tuenende kwa kile kesi ya mwana utina umenyo tuwe mwana miaka 3 na mwana umne tuwe miaka 15 huko itate ya mbrede kinya koti usiadia yeta koti ni akagwa no kumya mwana mtu fulani na rejira radhi mwana kwa unana no na you know some of the gray areas irachege sheria ntunane mwana of miaka 15 nukona for example nukona nyaki defilement nukona negani tu miaka unukora kuma miaka 11 10 12 to 15 ni punishment ira ntobaba ya imwanya so no mwana ukaja no miaka 15 na mtu kumenyonyora kuthithia muno kurukia ule miaka 3 bana oje na ndenya iko miaka 15 mbugana nya agiat treated the same kada na wa miaka 15 bo baire ba kuthithia mantu ntu no kada na more knowledge na yiga kuna those juvenile detentions na bikenda mtu endore omba kuthithira counseling no ntu bando attacking the age of the majority ko punishment ira kai waniriko beta iba the kawa nyana iba the kawa ba kana nchera for how long it depends mandoja how long every court need determine depending on the circumstances of case na mtu mnene adeka kaitakana atia tuwe mtu mnene akonyange mwana mtu mnene mbugire kuma edhe mwana wa miaka 11 kuchoka that is life imprisonment kada mwana wa miaka 12 to 15 I think 20 years and above kada mwana wa miaka 16 to 18 15 years and above so na court ni gategera nto abekiri minimum ya 20 kada the 12 minimum ya 15 bo now ngwenga so court depending na case uri kalina circumstances ni court ni irudha roko kwa mwa lakini tumba kwena mera yake yes tuenende wakili kwa Kenya no kuona eu kana mimba hukweta atia no bugira atire kwa Kenya tima kosa jako na kuna process ile nye kirikira policy tukwara area ya kwariria mantu jana thirikari kireta mikakati ira mimbi iredi the mbere nduriro watiro Kenya nyama ta hospitali mbere kuna nyenda ile obatuko yano nto tuko mya mtura watiro Kenya kidana ajitwe tuenende oserero ita hospitali tu sana yana mno no bare kuwa no nto bakwa threatened ndo kakuwa ngakora ngakwethirio nto nanda nto babu mwana okera kuwa kiona ria ringi mwana eneo iwa kwira nakomya mam mto monano mbithirie nto bo nengo kura na kuna counseling lady the wakimanto na jaw na nyama no mostly now it's about them kwa dhidiro counseling kenda amenya how to cope this is not the timusho ya maisha kudhiro ina manto jaza nonto sheria you can sheria ina manto ya nini ula umba kudhiria ke in those circumstances sheria tu Kenya bando itetikiria manto ya abortion for example
bana kwena daktari basing na maybe nyamtoro kadana ajitwe kwena nyokwara ile manjira iraja jawa kalika if the kwena kalinjanto body report as fast as possible and within 72 hours no tunande manjoja daja ukalikite kwena dawire nyamtoro tumeambwa najitu mirimo ja nini ends or something so whether hospitali ukanekera peps whether hospitali maybe daktari ba kunekera ndawa inge cha kuligeria maybe in the case of the pregnancy or something but now already happened na without you now that's a whole lot of something you also require some counseling and in because now this is a whole different scenario and it is not your mistake you are concerned to know how you live with it and acceptance and moving forward. Nenderia mtu areke kuona mwana nyuma ya kwatu Kenya ri the offender ari na right ya kwithira arekiri utoro bo mwana orosiaro and offender ora ke jochumiria you know in criminal cases it expire criminal case tero buga gochumiria nya after miaka 10 watu kumenya wali lete manto jona lete mwana ntoro na igogoti na kaditangwa ba nende au nende barekiri kuthitanga ne you know that's a very delicate issue that utomba kumikira blanket ora mtomba kudhivya now that depends also on the mtura manto jaja affected na no after counseling and maybe acceptance or what then this person well kiwe no one decide how they want to move ahead with that issue tuenende ino mwana ate kwenda the offender dirari maisheni ya mwana ora kuretate it is their right to determine nunguga kumbe the offender ari na right no offender nunguga na you know now when it comes to that now it is basically queuing to bongwa as parties baba to decide onto sheria te provide te kuga mtore eje kaire nango kwera mtore nya akeda atari tangwa that time kana whatever no adi tangwa tene time onto ba mantuje makosa didiri baso no manka mantuje nya ujawe na the circumstances kada mtore kada the victim akudidwa counseling na tikiria na the offender gutigira go take responsibility na sheria igujukia take the sheria yukia mukondo jwayo and then this kiete ntomba kwa blanket how it can be handled because now people are different people decide how they want to move on with their life yes. Tuenende right ya offender kwa terminated maybe monora arina right ya kwethira akirithi utonga bwa ithe dira akura no you know now that's nengo kora gotena policy kana in a specific way na tunandika da biate kana area na the offender na the victim nya the ule akurera mwana na kumuthomithia na kuthithia manto utige tukiumurigirie kuraga kuri kuinedit in this case wakili ino mwana akuria the offender dirari uturo ne bwa mwana ora na nende kaitakara mwana akura akamenya na baba mtu fulani no anu arithi mtabia no mwana akurire kitu mekuona sometimes sheria defender up to you're protected until you are 18 years once you get to 18 years and above utomba kuligeria now because this is an adult utomba ku nyakenda guchwethe kakairia I think iwe kadra imbi audio na mostly mantoja kareka maybe kada mwana ora na ithia tamenya the circumstances upon which Antora wenga watenda it's not taken to nyaga kwera mwana because also now this monono ya traumatic umongera trauma zingi no sometimes it's about balancing I think balance what is good in the circumstances yes na kwena mamba ya ratiba ya guteanirwa ni bibito maya tianirwa ntera na wakiwele bwa kwena mamba ya yethera yakia withdrawn kwa mtu ako withdraw yamba au yamba ya withdraw no kwita ate
maybe akawa mtu akwa pressure akaamua kuthiria yambarira kinja koti no itikiri mantu yaye tana mbere igambale ugata ura antu batitangawa te ura umize twe withaleketie mtu koti igambala jeda jari against thirikari kiona yetha republic versus so magamba jau sheria tetikiretie mtu ku negotiate na je beyond ura nyawo wabo witikaniria koti no erege because this is against policy it's against it's against everything so witikaniria kule it's not allowed sheria yes now what happens mostly no come anto betikaniria kila magamba jara jatira abala ganya kweja koti koti no we process ira ita and wala yakweja koti metajana ukethera gamba rira atero but koti yongo etimba kuganga kwina magamba jara potimba gwetikaniria and now these are they are against policy, they are against good behavior where it is not possible gwetikaniria na uga igambaleto gwetikaniria as a family tia tuthirie kwi magamba jara koti nini potimba gwetikaniria acho and tio wo ikite mtura koti mtura nyadale gwa kosere because they are against the republic yes tuenende yambarire wasia ukoyibo kwana kuri tati yao now kyo kuga yure tukiambiranga kwera the reporting mechanism na ku preservation of evidence nonto magamba ya mostly ja teja nonto bwa kada igamba leta investigate roboga bando litidira boga nonto koti niyo koti cheto koti itakaira evidence ire ikito kebo nonto ta koti ile na damanti jo kudidikira na kwina threshold ira koti edikaira kenda yomba ko convict kana kutheka mtore na kima magamba ya criminal to meta beyond reasonable doubt so threshold ire goro muno nonto kurigeria nya kutheka mtu tithite mantu jau nonto kurantu beta nya bakonero mtu akethira nya thithite mantu jau because you know the guru ira tukara in the complex mono so now evidence ira kungana tu igambali wale katewa yes awa akwina antu baraba bathe kawana batena batethithite ntobo na to akweta gwethera kwetete ate monko kwinya mtu akuthekwa na ate bwithitie maitio ya okay you know sometimes they can na evidence ira ikitu tuno bedra babanganitie that means kutethera kubwithitwe usonkoni bokwana no sometimes utuno kutethera kuna lapses odro uchongode bobodire tira kino for example antara bakudide manto ja tugena anto mtu na miaka anto bakumenyana wewe na miaka 15 ka 16 na mtoro ile manto ja mtu kumenya you know sometimes kuna circumstances ile chumba gutuma mtole nya aka we are cooking of evidence egodora muka kiri misirira anto bamenana mwe kana mwene bamenana mwe kurakira mwana uwo nto bona na oma mukora katheko na ti uma yes na ningwa you know na court ni etagaira muno ki evidence ira ikitu nara na court kedra strict court kedra kinda utanyaga antu karaka nini buru wote dite manto jo court ya kureka hili nonto kwa avoid manto jo Ngeto me sometimes yetu kwa manto ya forensic evidence ke manto ya rape and defilement it's very important kenda idrone kuona ni kintu kitendo kiwi ya karikire yes tuenende after kuthitanga mudwani rura komba kwithira akiura ni raitire kuina cio we ya the survivor riti cia kunire ko tu mtora okwata Kenya akura eto tuga mkono wa serikali ni mrefu tu mtora tiga kedra mtu tuga utuko mantujo kudhiru utuko manyanto bare daito tena database kinyaweta DNA for example unaomba kuga
nyawe that specimen area jukwa ikala against the DNA kiendomba ku identify mtore. So ku identify mtore, it's a very important fact nonto edro tumba ku identify then nye gambale mostly nyabolichi they may not be able to help. Mtu nenda akurika kumenyekana borisi bakumenyekana koti kumenya yo mtu manana umakuri na evidence mtu rakora. Now that is the responsibility. You responsibility. The kare ku make sure ekuchwa mtu ra monke amone. Utumba kwa mtu akora na ende kurone. Nende kurone. Inabu kara. Now it is upon the Drikari or the government or the police to ensure that that person is arrested. That sometimes mtu akora with the technology la tu inaweza hai. Sometimes mtu akawati kana tu. Na tugira magamba ya expire. Nyeja dhira miaka 10. Mtu ra bandu rera kawatikana no akaditangwa koti. Na kaita karamta abwede ronto ya bro neta sibitari na tuwe daktari akwambirio ko judge mimbi ko blame akwira oatire Kenya na ntobona naona kana nyaskari tan witaba kwambirio kwa ras mimbi mtu na sinsi askari kana Kenya daktari. Yes, you know. Kwa kubore ure unsafe kana ure judge. Kabisa. You can do that, but also but that is also against the code of conduct. Mtu endera tena mantu yawe. Askari ora kwa hivyo watibati kwithirwa agitangu ke that department ya thirikari. I think those might be very rare cases. Nonto tumeweta daktari ambere okombre mustre tubra mbrema to get a victim at work in these circumstances. Not to we did rate mantaja. So at the end of the day, Kenyan daktari wenga kudi that's not person who is supposed to be called a doctor or even a police officer. Sure. Yes. Ka wakindi kaita karaburi na mambonto ya yani maomo kana challenges ile kubedera kwa ikilukera. Challenges chama gamba ja mostly like the collection of the evidence. Ajabu kuga manto jantu kwenda ku negotiate kudhiria nini. But the most basic challenges na also the time gamba ja jukaya. Collection of evidence here kuna police by the trained specifically on how the poverty to collect evidence and yomba kwenda kutumika kotini. Sometimes it okay there process hiyo itazingatirwe ule betuko kodida. Megamba leo nande koti no end up kutega. No na mtura na declare manto ya lakini mtu na kosereke the process ye ule sheria Uganda we betuko dingato ukedere gamba leo kutega. So I think to me that's the biggest challenge the collection of evidence na even under the time ile magamba yajo ka court mono. Challenge ingine also the victims but many people don't report these things. Now nyambere to kijama gambele. I think very few cases are reported kimanto neja which is not also not a very good thing. Nonto tubati kwenda galinja nto baka report manto ja nonto when they happen against you and you don't report that means mtore omenara no adidire mtoge manto ja adiditi. So we should encourage our communities na to report. Ntujali akalika. Nata kuringana na thirikari batere kuthithia nikenda kutiira mamba ya kuitwa na mpwe. You know they go change sheria of course. You know sometimes when they go tena deadline ya kuthithia manto. Then manto jo ya kara forever. For example ge sheria je manto ja kura. Je kiro petition dira je kwa kotini bati kugitwa. Within igitaringana. So yeah, because these are very serious offenses that are affecting our community. Mande bati kura timelines. Ke sheria na ndiko tuka sheria yuga igamba dira dide boda de bati kwedwa na these timelines. Also investing in the institutions in that area, like those forensic clubs. So we have forensic labs in every county.
that now igatetheria muno mantu ja ginya tubara baigwa ba report mantu ja je murigo no tuchakara muno kada mtu na kumenya report gambara wale kadira within maybe mwaka jumwe then it becomes even better ko encourage antu kuthithia the report. Ibaya sana wakili na ntoba matha kendo twira ugioba ku ba muthia tukimaroka ugioba kwa ba muthia ko encourage antu betu ba miro ke yakinya ke magambane ja tukwalira ja kuwatana Kenya mbere ma tujajukie is a menace that is happening to our community. Tutikira utubati ukira wategera manto ja from a distance. Manto ja jonde ja affect all of us to community. Si manto tubati kujali ile ja tina ibu. Na nyam mtu roka leketa manto ja tubati kujukwa ja kwa makosa dideti. Then tuaje kama manto as a collective as a community. Antibara ba kudide manto ja na baka diderua. You know, once you do counseling, tualira mantu ja mental health because mtu kudia manzara itukuwa mtu rajaje etwe already mentally. Yeah. So now we need to have more conversation about this thing. Na mbere antubaraba ndakachi yetu nambi. I think inya Biblia ni uga warombo kayo. Kutina aje weta kuwatana Kenya. When the conventional ways of doing things. Yeah. So sometimes maybe nyole approach mtu ule anabuka ukamwaliria bwega manzero ule ukudide Kenya ule jona Sure. so utena aje weta kudide manto ja Kenya when you can no jona nyote dide Kenya utunto bobo mo lera uwo uchumire dinarora wa maweta kwalinya na mtu ule kada uwo kwenda mtu tetoka aliana kenda to ebera manto ja no to ijengete muno in our community which is not a good thing. Yes. Ibaya sana wakili gusakire nkathe munyo nuna ntoba kona kanya na kuyoterita na manto yakonie kuwatana Kenya nkerigiro ke yaringi na ringi nikenda witana mbere kuritana amiru manto yakonie watho. Thank you Teli na thank you Meru TV na kwa hosting me. Ibaya sana ulethire wa Meru TV na twekira katanta rukiriro rwa nkathe munyo na ntoba kwethira watanirite na one kumarira tambiraniire na uwe ndemo serukirenda kuthomera nteto twa laithire mangatheti na mankira thaine ndi tukumba kwethira tukiritanwa mantu yakoni rape na defilement ni wakili mukaria Muriungi. Ibaya sana na ntoba kwethira watanirite na oni nenda kira katanta ntukuye rware ethira wina kaita kakea twatanire kiumia twetete ethira wina weekend njea.